สวัสดีครับ สวัสดีครับ G'uiˬsha htaꞈ hu jaˇ ve awˬ hk'aw, teˇ geh G'uiˬsha bon ve k'awꞈ lawˬ ve, teˇ ceuˬ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui a nyi htaˇ teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw tanˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ lawˬ ma maˇ oˬ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw tanˇ taˍ ve yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a yaˇ awˬ yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha geh teˇ geh oˉ k'oˍ pui lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui lawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ pa leh shaˉ g'awˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui co kaꞈ e laˇ teˇ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve leh sha nyi k'o law k'ai taˍ ve chi htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma a shu yawˇ awˬ to gu puiˉ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ gu puiˉ tuˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo leh mvuhˇ taw gaˬ la ve teˇ ceuˬ htaꞈ bon teˇ geh law shaˍ. Hk'a pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ chehˇ ve venˇbaˆ hk'aw tcuhˍ taˍ ve, venˇbaˆ ve tawˇ hkawˇ leh venˇbaˆ ve caˇ ve dawˬ ve, venˇbaˆ ve hk'aw a shaꞈ teˇ teꞈ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ k'a suh leh, miˬ tuꞈ k'oˍ hk'aw g'aˇ hteꞈ k'a loꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'aˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh awˬ gaˬ la ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ haꞈ leh, yawˇ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve kawˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon lawˬ shehˍ gaˬ la tuˬ gaˬ la sheˍ. G'uiˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ hk'aw k'aˉ k'aˉ htaw htaw suhˉ taˍ hawˆ taˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ laꞈ ka hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve kanˇ paˆ awˬ suhˍ g'uiˬ chi ve htaꞈ tsuhˇ hpu kehˬ piˇ leh peu baˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ ve a loˍ, a shu yawˇ ve a loˍ leh neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ dawˇ hk'aˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo peu baˬ yaꞈ baˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ kehˉ leh haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ daꞈ la tuˬ kehˬ la tuˬ nawˬ sheh k'ai leh ga piˇ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh k'aw leh htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. A viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw k'ai taˍ ve chi ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aˇ naˉ uiˍ 5 ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lo la teˇ yanˇ, na sha tuˉ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ, ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e heˆ le, ngaˬ hui dawˇ a, nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ tcuh la tcuh, nyi ma hk'aw tawˇ e tcuh, nawˬ hui lehˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ tzuhˬ taˍ dawˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ tzuhˬ bvuhˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ pa taw leh nawˬ hui lehˬ g'a luˬ sheˆ tuˬ yoˬ, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve, htaꞈ ma te teˇ shiˉ teˇ shiˉ shaˍ laꞈ k'oˆ ve, na kaꞈ na bawˬ jaˇ. Shaˍ laꞈ k'oˆ ve tzuhˬ dawˬ ve teˇ k'oˆ laˇ ve ngaˬ kaꞈ tzuhˬ maˇ dawˬ ve, tzuhˬ g'a dawˬ sheˍ ve le. Teˇ shiˉ teˇ shiˉ chi teˇ k'oˆ deˇ ve shaˍ laꞈ na bawˬ jaˇ. Maˇ kaꞈ maˇ dawˬ jaˇ. Taˇ k'oˆ loˬ, taˇ yaw loˬ, tzuhˬ dawˬ ve awˬ lawn taˇ k'oˆ loˬ, ca k'oˆ tuˬ yoˬ. Nyi ma hk'aw maˇ g'a fawˉ, maˇ fawˉ ve, nyi ma hk'aw chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ beˆ la puiˉ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yeˇ hkanˍ leh hk'a leh, G'uiˬsha hkawˇ na ve teˇ yanˇ awˬ leh meuˇ k'o daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ ve htaꞈ taˇ k'oˆ loˬ, nyi bawˬ jaˇ na bawˬ jaˇ maˇ kaˇ gaˇ ve chi hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw neˇ haiˬ kanˇ paˆ neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ la k'oˆ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, kanˉ k'oˆ ve kanˉ maˇ awˬ ve kanˉ te ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ te peuˬ sheˍ k'o jehˇ la ve laˇ. Nawˬ kanˉ te ve chi a maˇ peuˬ sheˍ k'o jehˇ la laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ kanˉ te ciˍ te aˉ ve oˇ kaꞈ, miˬ tuˬ duˇ ve oˇ kaꞈ, g'uiˬ hk'aˇ duˇ ve oˇ kaꞈ, heh te piˇ maˇ a ve, teˇ hkuˇ baˆ teˇ kuiˬ aˉ sheˍ ve k'o, hk'e k'o teˇ hkuˇ baˆ tuˬ aˉ sheˍ ve k'o, maˇ ca hk'oˆ baˬ leh maˇ ca k'awꞈ duˇ baˬ ve k'o, hk'a leh hpu g'a laˇ. Maˇ g'a. Hk'e k'o teˇ shaˍ laꞈ nuˇ ve teˇ shiˉ teˇ shiˉ tzuhˬ dawˬ ve a teˇ yuˬ tehꞈ la maˍ laˇ chehˇ ve chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh e maˇ g'a k'oˆ yehˬ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ tuˬ ve a peuˬ e tuˬ ve htaꞈ teˇ shiˉ teˇ shiˉ caˆ k'ai leh maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ chi hk'e dawˇ a tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui chaw yaꞈ k'aw k'ai ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, awˬ k'aw k'ai ve kaꞈ teˇ taw lehˬ jaˇ leh k'oˆ k'ai k'o, awˬ lawˉ cawˬ ve ceˇ, k'ai cawˬ ceˇ k'o, ngaˬ hui awˬ k'ai leh teˇ taw lehˬ teˇ taw k'ai teˇ gaˬ ve awˬ k'aw k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve, hk'e k'o g'uiˬ jaˇ pa taw g'aˇ jaˇ ve teˇ k'oˆ g'a cawˬ g'a ca k'awꞈ caˇ k'ai ve yoˬ. Chi hk'e te k'ai ve teˇ yanˇ, kanˉ te-a ve kaꞈ kanˉ peuˬ ve yaꞈ k'aw k'ai ve kaꞈ awˬ ti paˇ awˬ haiˉ dawˇ law kuiˬ awˬ gaˬ ve teˇ yanˇ, dawˇ law ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ a shaꞈ laˬ k'oˆ ve, yawˇ ve chaw yawˇ ve teˇ maˬ meh tcuh dawˬ ve teˇ k'oˆ laˇ yaˇ ve a nyi g'awˬ jaˇ ve na kaꞈ na hk'awꞈ jaˇ yaꞈ k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ teˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui hpu pa oˬ ve laˇ, teˇ shiˉ teˇ shiˉ teˇ ha teˇ ha pa hk'aw lo ngaˬ hui zuhˬ maˇ dawˬ ve leh awˬ hk'aw leh kehˬ tehꞈ te leh venˇ yaˇ hk'aw chehˇ oˬ ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui a shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ dawˬ ve yoˬ, taˇ caˇ ve yoˬ, taˇ toˇ hpeˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ ngaˬ hui yaꞈ k'a uiˍ la uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e tawˇ hkawˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai ve maˇ k'oˆ, maˇ k'ai peuˬ aˉ ve maˇ k'oˆ, peuˬ aˉ ve teˇ yanˇ g'a k'oˆ te peuˬ leh g'a k'ai gaˬ ve hk'e le le, ngaˬ hui teˇ shiˉ le le zuhˬ maˇ dawˬ maˇ caˇ maˇ yaꞈ tuˬ ve chi ve htaꞈ teˇ shiˉ le k'oˆ laˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ hui maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ, taˇ caˇ-oˬ, taˇ dawˬ-oˬ, awˬ hk'aw maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ lawn chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh zuhˬ tiˉ dawˬ chehˇ ve. Hk'e te k'o, hui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ zuhˬ tiˉ dawˬ chehˇ ve, zuhˬ chi ve chi ve awˬ g'aˇ hteꞈ dawˬ g'aˇ hteꞈ dawˬ laˇ k'o g'uˇ la ve k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ dawˬ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ la ve k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ dawˬ laˇ k'o, yehˬ kaꞈ paˆ peuˬ ve, mvuhˇ hpu hkehˇ kaꞈ paˆ peuˬ ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ngaˬ hui ca ve a hkui caˇ ve lehˬ, ca hkui g'aꞈ hkui a ve chi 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 ca hkui ve maˇ heˆ. Taˇ dawˬ leh taˇ a shu yawˇ to htaꞈ taˇ ciˍ a leh a shu yawˇ to htaꞈ taˇ te yuˬ leh a shu yawˇ g'awˇ ca hkui a ve htaꞈ taˇ te yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ la piˇ, chehˇ sha la piˇ, yehˬ hkui k'a hkui yaꞈ la piˇ, nyi sha piˇ. Oˬ, ngaˬ miˇ ma ve awˬ nyi teˇ ca k'oˆ ve htaꞈ ca k'awꞈ cawˬ puiˉ a teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, tuˇ yehˬ awˬ suhˉ veuˬ laˇ ve maˇ k'oˆ, hpaˉ k'o awˬ suhˉ veuˬ laˇ kaꞈ mvuhˇ k'o taˇ k'awꞈ awˬ suhˉ ve chaw dawˇ nehˆ peuˬ ve. A htoꞈ ma pa taw leh k'o, mvuhˇ shawˉ daꞈ te leh mvuhˇ hkui hk'a gaˬ zuhˬ dawˬ a pa taw chi hkawˇ maˇ nawˇ ve. Chi hk'e te maˇ nawˇ laˇ k'o, nawˇ ca hkui a ve awˬ hk'e chi hk'aˇ hk'a ve shiˉ leh tuˬ ve kaꞈ, hk'a nehˬ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chaw dawˇ nehˆ peuˬ ve. Chi hk'e te laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui ca g'a kaꞈ g'a haˍ ve kaꞈ shaw paˆ peuˬ shaw luˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui te yuˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, miˇ yaˇ htaꞈ kaꞈ te yuˬ leh, ngaˬ hui awˬ to ceh tiˉ luˬ maˇ heˆ, mawˇ hkeu ca hkeu taˍ ve kaꞈ shaw dawˇ shaw te paˆ shaw te yuˬ ve pa taw, nawˬ hui dawˇ nyi leh, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nawˬ a shaꞈ caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, k'oˆ tcuh chi hk'e shiˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ chi leh caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cawˬ ve law paˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a chehˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e nyiˇ nyi g'a chehˇ tuˬ ve, nawˬ ve caˇ ve dawˬ ve chi ve htaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve law paˍ-oˬ. Hk'a lehˬ dawˇ nyi ngaˬ hui, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chi ve, iˉ mvuhˇ shiˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca caˇ k'o hk'a leh, ngaˬ hui awˬ to g'aˇ hteꞈ luˬ sho k'ai ve, zuhꞈ g'aˇ hteꞈ dawˬ k'ai ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ hteꞈ paˆ k'ai ve, mawˇ nyi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma maˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o zuhꞈ dawˬ hpfuhˇ ve pa taw, miˇ yaˇ hk'aˬ maˇ g'aˇ pa taw paˆ daꞈ k'ai ve, chi hk'e tiˉ te chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui meh luˬ chehˇ, sheˆ chehˇ, suh chehˇ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ ve law paˍ. Hk'e pa taw, nawˬ ve a shaꞈ chi leh nawˬ ve caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ pehˬ ve awˬ ceuˬ, taˇ caˇ taˇ dawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 te ka naˉ 22 awˬ hk'aw a chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. G'a kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ leh, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, a hk'aˇ meuˇ g'uiˬ dawˬ k'oˍ dawˬ leuˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui zuhꞈ dawˬ ve teˇ yanˇ, haꞈ haˆ jaˇ leh, kawˆ k'oˆ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ htawˇ, zuhꞈ dawˬ ve chi k'oˆ ve chi nawˬ hui teˇ ve g'a luˬ g'a sheˆ ve, aˬ htoꞈ ma cawˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpeu keu la, aˬ htoꞈ ma cawˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'a keu la ve, G'uiˬsha kaꞈ kawˆ miˬ maˇ shiˍ, chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kawˆ leh yawˇ yaˇ miˬ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ kanˇ paˆ awˬ liˇ hpiˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ hpiˇ ve a kaꞈ te yaꞈ la ve. Nawˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, YouTube hk'aw kaꞈ ca ve leh teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, chaw suh maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ hkehˇ miˬ hk'aw, zuhꞈ dawˬ ve awˬ hk'aw lo te piˇ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw htawnˍ hk'aw hpehꞈ tuˬ maˇ jaˇ ve chi ve awˬ yaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve a teˇ yoˬ. Hk'a dehꞈ ca nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi maˇ heˆ teˇ ve, chi maˇ heˆ teˇ ve g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ ga daꞈ cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ kanˇ va cawˇ ve uiˍ la daꞈ la tuˬ, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ caˇ caˇ maˍ dawˬ maˍ ve k'o, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ sheh k'ai maˇ g'a mehˍ. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naˆ hoꞈ k'ai ve htaꞈ nawˬ toˇ k'ai maˍ piˇ k'o, mvuhˇ naˆ hoꞈ taˇ k'ai yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve nawˬ yaˇ maˇ na laˇ mehˍ. Hk'e pa taw ngaˬ hui a shaꞈ cawˬ htaˇ awˬ pa awˬ e k'oˆ pehˍ ve hpawˇ mehˍ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ nawˬ yaˇ teˇ yehˬ k'a htaꞈ sheh luˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ yaˇ teˇ yehˬ k'a htaꞈ haˉ chaw lawˬ paˇ htaꞈ awˬ bon teˇ g'a chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Shiˍ cawˇ ve yoˬ, gu cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e, ngaˬ hui chi hk'e te gu ve awˬ hk'aw leh maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon gu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo gu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve k'o, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ hpfuhˆ ve htaꞈ baˬ taˉ, tzuhˬ dawˬ hpfuhˆ ve htaꞈ baˬ taˉ, iˉ shiˍ caˇ hpfuhˆ ve htaꞈ baˬ taˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ caˇ dawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, yehˬ k'a hk'aw gawˬ leh ve chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve ka naˉ uiˍ 13 ka naˉ awˬ hk'aw chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ paˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh tzuhˬ taˇ dawˬ, chaꞈ chiˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˇ caˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui lehˬ a pehˉ meuˇ kaꞈ dawˬ, tzuhˬ kaꞈ dawˬ, chaꞈ chiˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ caˇ, chi hk'e maˇ k'oˆ taˍ ve chi hk'e, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ suhˉ jehˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve taˇ te k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ tzuhˬ dawˬ ve chi htaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ dawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˇ. Chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ g'awˆ g'awˆ g'a k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chaꞈ chiˇ peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ ma, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui maˇ k'ai, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui maˇ chaꞈ chiˇ a. Teˇ pawˆ a cehˇ a cehˇ a cehˇ a cehˇ chaꞈ chiˇ k'ai ve, teˇ pawˆ a cehˇ a cehˇ a cehˇ luˬ k'ai ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a dehꞈ kehˬ leh daꞈ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ shiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˬ, iˉ mvuhˇ shiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˬ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ cawˇ hk'oˆ k'ai ve a k'oˆ leh, awˬ suhˍ kaꞈ, awˬ suhˍ kaꞈ naˆ hoꞈ naˆ toˇ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ naˆ hoꞈ, awˬ to kaꞈ naˆ hoꞈ, awˬ hkuˇ caˆ ne k'ai ve, awˬ caˇ maˇ gaˬ, awˬ caˇ maˇ gaˬ ve iˉ shiˍ naˆ teˇ caˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ awˬ to maˇ luˬ k'ai ve, chi ve hk'e le ngaˬ hui lehˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. Caˇ tuˬ chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beˇ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Taˇ te k'oˆ leh, teˇ htaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ, teˇ pawˆ pawˆ-e k'oˆ ve chi hk'e maˇ heˆ lawˬ. Taˇ te, taˇ tawˇ, taˇ caˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui chi beuꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh venˇbaˆ teˇ shiˉ le teˇ nyi le g'a lawˬ kawˆ g'a lawˬ hpehˇ chehˇ ve awˬ pa taw le. Ngaˬ maˇ g'a ve awˬ e lonˉ, Eˇvaꞈ Aˍdanˍ maˇ na yuˬ ve pa taw, taˇ te mehˍ, taˇ htawˇ a mehˍ, taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve, caˇ nyi a, dawˬ a nyi a, htawˇ a nyi a, teˇ te ve awˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ hpehˇ la k'oˆ leh, teˇ nyi teˇ nyi teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ ceuˬ la kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ g'aˇ te chehˇ ve. A lawn k'o, nawˬ hui maˇ na yuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui yawˇ kaꞈ chi teˇ k'oˆ taˍ ve suhˉ jehˬ ve teˇ hk'awꞈ, nawˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ taˇ dawˬ, chaꞈ chiˇ ve caˇ tuˬ taˇ caˇ taˇ dawˬ keu k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ te nyi a, dawˬ a nyi a, ha lehˬ a nyi a te chehˇ sheˍ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to yuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ luˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, cawˬ k'ai, yuˬ baˬ, tawˍ baˬ, ngaˬ hui awˬ to yehˬ k'a hk'aˇ hk'a lawˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha haˉ yaˇ chaw teˇ hpaˍ te ve hk'e, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui htawˇ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ hui htawˇ te peuˬ ve leuˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te peuˬ ve leuˉ ve, caˇ ca leuˉ dawˬ leuˉ ve leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve cawˇ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui cawˇ ve kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ. Ngaˬ hui chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ a k'o te peuˬ te leuˉ ve k'a ve tawˇ kaꞈ yaw k'oˍ yaw lonˉ k'a ve, nyi ma kaꞈ uiˍ k'oˍ uiˍ lonˉ k'a ve, chaw hkawˇ kaꞈ na na tuˬ ve kaꞈ maˇ na g'a ve, a shu yawˇ awˬ to a kaꞈ haꞈ miˬ kaꞈ haꞈ miˬ maˇ shiˍ, oˇ naˬ taweh te k'ai ve dawˬ hpfuhˇ a k'o shaˉ hoꞈ a kaꞈ oˇ, oˇ hpaˇ caˇ awˬ htaꞈ caˇ, G'uiˬsha meh maˍ yuˬ paˍ taˇ ve law k'oˆ leh, chaw awˬ lonˉ yawˇ g'uˇ suhˍ tehꞈ hk'e kaꞈ hpu, tzuhˬ dawˬ paˇ k'o tzuhˬ teˇ la k'awꞈ ve tuˬ ve, tzuhˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ ve tuˬ ve hpu loˍ laˇ k'o, chi htaꞈ teˇ hk'e peuˬ le, chi teˇ hk'e peuˬ laˇ k'o, nawˬ piˇ laˇ tuˬ ve hpu teˇ pawehˇ hpu k'o, oˉ k'oˍ pui sheˍ ve chi maˇ heˆ, teˇ pawehˇ pui dawˬ ve k'o, oˉ k'oˍ pui sheˍ ve tuˬ, oˉ k'oˍ maˇ pui kuiˬ maˇ pui cawˇ ve shaˉ moˍ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ ve, caˇ bvuhˆ jaˇ ve dawˬ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, oˉ k'oˍ g'a pui sheˍ law mehˍ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ te ve teˇ yanˇ, htaiˍ ve hk'awꞈ ve mvuhˇ ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw gaˬ la tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e pa taw, te kuiˬ te leuˉ ve laiˉ ceuˬ, k'oˆ kuiˬ k'oˆ leuˉ ve, awˬ miˇ ma cawˬ kaꞈ awˬ miˇ ma maˇ cawˬ ve te k'ai ve oˇ tzuhˬ dawˬ hpfuhˇ laˇ k'o, awˬ hpawˇ cawˬ kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve te k'ai ve oˇ tzuhˬ dawˬ hpfuhˇ laˇ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ kaꞈ yehˬ k'a maˇ cawˬ ve te ve tzuhˬ dawˬ hpfuhˇ laˇ k'o, aˉ hk'aw miˇ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi tuˬ ve kaꞈ yawˇ shawˉ k'aw k'awꞈ ca la ve chi hk'e ve pa haˉ cawˬ le, haiˉ dawˬ peuˬ ve dawˇ caˇ peuˬ caˇ leuˉ k'ai te yuˬ peuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ te yuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ te yuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve miˇ yaˇ htaꞈ te yuˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ bon biˇ haꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ a dawˇ ve. Hk'e pa taw, iˉ ve hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'e pa taw, ngaˬ hui maˇ ve maˇ sheˆ tuˬ, zuhꞈ taˇ dawˬ, chaꞈ chiˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, awˬ yeˬ jaˇ ve laˇ tsuhˇ chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ mvuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ caˇ taˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve htaꞈ k'oˆ k'o, chaw maw maˇ te-o ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ, yaꞈ maˇ shiˍ dawˬ bvuhˆ ve teˇ g'aˇ chaw maw maˇ te-o. K'oˆ leh oˇ shu laˬ laˇ kaꞈ hk'e kuiˬ ca ve oˇ bvuhˆ ve kawˆ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ a k'o k'o htaˇ maˇ k'o kaꞈ maˇ te ve chi, chi hk'e k'ai la ve chaw maw maˇ te-o ve. Chi hk'e pa taw, ngaˬ hui taˇ ngaˬ hui awˬ to chi ve htaꞈ naˆ awˬ hk'aw taˇ yuˬ ve le. A shu awˬ to htaꞈ taˇ ciˍ yaꞈ, a shu awˬ to htaꞈ G'uiˬsha ve taꞈ hk'e kehˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hpfuhˍ maˇ g'a ve k'o, bvuhꞈ a la k'o, chi ve teˇ ceuˬ meh cawˇ a ve law mehˍ, chi teˇ ceuˬ meh maˇ cawˇ ve k'o, maˇ hpfuhˍ g'a ve, maˇ uiˍ ve teˇ tawˆ la ve k'o kaꞈ, chi hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui lehˬ g'aˇ hteꞈ luˬ k'ai shehˆ k'ai suh k'ai ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw hpehꞈ la puiˉ a. Hk'e pa taw, mvuhˇ awˬ cawˇ k'ai tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ puiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh awˬ meh ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a te hk'a k'oˆ hk'a te taˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui ve g'a ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ a ve ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ a ve ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui te a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui a htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a gaˇ ve, awˬ bon hui gaˇ ve laˇ, awˬ bon kaˇ awˬ hk'aw te tehꞈ hk'e hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve, chaꞈ chiˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ caˇ. Chaꞈ chiˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve awˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui a ve kaꞈ, caˇ tuˬ maˇ lawˬ, G'uiˬsha naꞈ chehˇ ve chi ve le teˇ nyi le le. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui a ve teˇ hpaˍ teˇ pawˆ mawˇ hehˉ paˍ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui a ve teˇ hpaˍ k'ai ve k'o, kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi ma kaꞈ hkui nyi taˍ paˇ shawˉ caꞈ caꞈ hk'a ehˉ chi maˇ ve, maˇ maˇ hteˇ ehˉ nyi shehˆ kehˬ piˇ ve kaꞈ teˇ nyi ma kaꞈ ca law tuˬ toˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve daꞈ ve hk'a biˇ G'uiˬsha cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a chehˇ ve, chi ve a k'o, taˇ caˇ-oˬ. Caˇ tuˬ tuˬ dawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, teˇ nyi shiˍ teˇ hpaˍ yaˇ fiˍ teˇ hpaˍ yaˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ taˇ caˇ taˇ dawˬ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ a piˇ, awˬ bon cawˬ la piˇ, chehˇ sha cawˬ sha la piˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ yehˬ le le, teˇ yehˬ le le shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve lehˬ, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw tzuhˬ maˇ dawˬ tuˬ leh, tzuhˬ awˬ hk'aw lo maˇ shu ve, a shu awˬ to daꞈ la a caˇ tuˬ ve awˬ pon, bon ve teˇ ceuˬ g'a taˍ lo piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, maˇ luˬ maˇ sheˆ piˇ lawˬ gaˇ ve pa taw, taˇ dawˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ ve a shaꞈ caˇ ve cawˬ ve htaꞈ ceh teˇ cawˬ lo leh shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpu baˬ chiˇ baˬ taˇ leh, daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˬ k'a miˇ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh hk'a lawˬ baˇ awˬ viˉ G'uiˬsha ve awˬ viˉ hpu tuˬ ve tuˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ piˇ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'oˆ laˇ shaˍ. A meh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, a ma ma chi uiˍ chi mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ma awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon hk'a biˇ hk'a cawˬ zuhˆ, oˉ k'oˍ te leh miˬ chaˇ hk'a gaˬ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ mvuh taˉ leh, ngaˬ hui ve a shu yawˇ hui dawˇ hk'aˇ awˬ loˍ htaꞈ teˇ k'ai ve k'awꞈ pa ve dawˇ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ yaˇ k'awꞈ piˇ laˇ pa taw awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ to bon puiˉ hpehꞈ tuˬ ve maˍ laˇ sheˆ laˇ. nyi ma maˇ heˆ tuˬ ve, haˉ pui shi hk'e le awˬ hpawˇ puiˉ maˇ te hpehꞈ tuˬ ve, nyi ma nuˇ leh ve awˬ shaˍ nawˬ gu laˇ leh gu pa laˇ-oˆ. Chi hk'e ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, yehˬ k'a hk'aw uiˍ la taˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ tuˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw tcuhˉ loˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ g'a k'oˆ hpehꞈ tuˬ yaˇ paˍ, yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ la kehˬ la tuˬ ve, a shu yawˬ to teˇ te maˇ g'a k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'a ga kaˍ piˇ ve teˇ ve awˬ hk'aw yawˇ hui to dawˇ ve gaˇ hpfuhˆ leh, nyi ma nawˬ hk'aw lo leh yawˇ yaꞈ ve taˍ ve awˬ hk'aw lo, to tuˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taˍ ve awˬ pon kaꞈ piˇ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ piˇ leh awˬ hk'aw lo teꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ.